pulga aventurera decidió salir de viaje, preparó su equipaje y a la puerta se asomó. Vino un perro muy lanudo, caminando muy tranquilo. Uy, ahí viene el colectivo, dijo la pulga y saltó. Y así, sí, viajó Coco en la oreja de un perro lanudo. La pulgada viajera, quién sabe hasta dónde llegó. Y así, sí, viajó Coco en la oreja de un perro lanudo. La pulgada viajera, quién sabe hasta dónde llegó. Una pulga aventurera decidió salir de viaje, preparó su equipaje y a la puerta se asomó. Vino un perro muy lanudo, caminando muy tranquilo. Uy, ahí viene el colectivo, dijo la pulga y saltó.